E shock you. Photo. Funke! Look at you. How far? Dem dey answer you so, your client. But dem no dey answer me. Chai! Work, eh? No be here. Dem no dey reply me. You be mumu. As I dey look am, e be like say you no dey pay again. Chai! No, dem dey pay. Just keep on hustling, no lose hope. Pay again. I no wan do again, abeg. No be juju be that. Ah. As I hear their voice. You be mumu. Photo. Funke! My wife and my girlfriend, na dem dey come so. Jesus is Lord! Apostle will hear of this. Jesus! Oh, no, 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 no. Chai! Photo. Chai! Our mumu no too much. 70 years old man. No, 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 no. Ayé mi, tèmi bá mi. Look at you. You be mumu. Chai! Wetin you be dey talk when we dey comot from place? I say one na my girlfriend, one na my wife. Jesus is Lord. Wey wear skirt. Na that one na be my wife. Hey! My girlfriend. Yeah! E shock you. Na wife na your girlfriend. Jesus is Lord. That one wey wear that. Apostle will hear of this. No be juju be that. How you waka? Eh, no, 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 no. My wife for outside, if I don comot. So if I don comot, I dey suspect you since. You wicked. Na wetin you dey do? Na this. Our mumu no too much. Hi guys, this is Busy Comedy. Thanks for watching our videos and please subscribe, oh, and don't forget to click the notification button for more of our videos. Oh my God! Fine girl, baby, fine girl, fine girl. What? E don tey wey I dey call you, I dey stop you for that side, you no dey stop. Wetin dey happen now? Why you running after me like a fly? Ah, me? Funke! Yes, of course. Ah, baby, no dey do like that now. See, this thing wey you carry, no get wetin you dey take am dey do. Chai! All this thing wey you carry, give me this thing, make I dey manage this thing. Ma be managing director for this thing. You no get wetin you dey take am dey do. You be mumu. My body. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Eh? Yes now, this thing now. Wey you try it next time. You are very stupid. You are mad. Stupid. Yes. Hey! Baby, see, ma take care of this thing. Make I manage this thing. You no get wetin you dey take am dey do. Make e no go rotten for there. Dem no dey use am dey stingy for person. You are very stupid. You mean I should give you photo? And this. You can't have it. What be this thing now? E be like say you dey craze well well. You dey mad. You only you waka come. You be idiot. Hey! Baby, come now. Come see. Come now. Come give me this. The kind slap I go give you, eh? You no go forget am for your life. Slap. Idiot. Come now. Make this thing no go rotten for your. Make this thing no go rotten for there. Dem no dey take am dey stingy for person. Hey! Ayé mi, tèmi. Come now, baby. Come. 70 years old man. Oh, no, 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 no. Photo. Well done, my bros. Tèmi bá mi. Wait o, na the girl wey I dey talk to since make she give me that thing, na this guy just carry pass now. Ah, so wetin myself come be now? You be mumu. Chai! Boy, today I go see. Funke! See, ma go check. Funke! I go check. No, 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 no. 70 years old man. You only you waka come. No, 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 no. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Apostle will hear of this. No, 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 no. You only you waka come. 70 years old man. No, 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 no. No, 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 no. Hi guys, this is Busy Comedy. Thanks for watching our videos and please subscribe o. And don't forget to click the notification button for more of our videos. Oh my God!